Da garout a ran. Te, ar plac'h yaouank, te an hini a welan da zremm, da zaoulagad ha da vezañs bep sizhun, abaoe meur a viz bremañ. E gwir ne oan ket bet e karantez diouzhtu ganit. Pa welen ac'hanout e penn-kentañ e soñjen hepken ur plac'h vrav eo-hi, ha mat pell zo. Met un deiz, soñj mat am eus, e voe disheñvel. O komz e oamp ni hon-daou hepken, en ul lec'h hep den ebet ken tro-dro deomp. Ha souezhet e oan bet o santout a-daol-trumm ma gwad o treiñ buanoc'h, tost o virviñ, ha ma c'halon o lammat prim em askre. Ha ma divjod a santen o ruziañ aze dirazout. Lakaet diaes e oan bet abalamour da se, met diouzh un tu all e plije din. Ken nevez e oa. Hag e komzemp hag e komzemp ha ne welen ket mui an amzer o tremen. Ne welen nemet da zremm o kemer tout ar plas dirazon. Ha da vouezh a rae evel un heklev e-barzh ma empenn bihan. Diouzh an noz-se hag en deiz war-lerc'h, ha bemdez a-c'houde ar prantad-se, emaout chomet em fenn. Engravet ennon evel e-barzh ar roc'h. Ha gwir eo, me zo sur bremañ. Douetañs am eus bet gwechoù zo diwar-benn ma santimantoù. Prederiet em eus, ha dreist-holl e lavarent din ne vije ket posubl morse etrezomp, ne vefe ket posubl tamm ebet etrezomp. Rak ouzhpenn ne ouiez netra eus kement-se holl, evel-just. Rak da garout a ran, te, da gened ha da yaouankiz, da c'hwezh plac'h, benel, da vlev gell hir troc'het koant. C'hoant am eus da gaout ac'hanout evidon-me, e doare pe zoare, deiz pe zeiz. Un deiz e vo ret din mont dit. Rak ne fell ket din c'hwitat warnout. Te e vo ha plac'h all ebet. Te am eus dibabet. Me n'on ket an doare paotr da druchal. Ha dreist-holl, ganit, ne fell ket din truchal. Evel-just ne ouiez netra eus ma santimantoù evit poent, nemet e fazifen marteze, n'ouzon ket. Rak abaoe an deiz pa voen tizhet gant bir Wengus, doue ar garantez. P'en em kroaz hor selloù buan-ha-buan evel ma n'hor bije ket ar gwir da sellout an eil ouzh egile, e klaskan bep taol hag e kavan bepred, dre eurvat, ul lufr ennout ivez. An daoulagad a zo melezour an ene, a lavarer, ha ganit-te e vez gwelet mat-tre pegen gwir eo. Me 'gred am eus ur chañs ganit. Hunvreal a ran bemnoz e vefes te ivez e kuzh e karantez ganin. Na brav e vefe. Dont a rafen da'z kwelout, e lavarfen dit komzoù flour, e kontfen dit istorioù sot ha fentus, ha neuze ez afemp da vale pe da evañ ur banne bennak e kêr. Ar bed a-bezh evidomp-ni hon-daou hepken. Ha neuze marteze, met n'ouzon ket. Etre an hunvre hag ar gwirvoud ez eus un islonk ken don da dreuziñ. Evit dont a-benn da gomz ganit da vat ha da zisklêriañ pep tra dit am bo ezhomm da vezañ kalonek, sklaer eo. Met en ober a rin. Peogwir n'eo ket e karfen bezañ ganit, met ezhomm am eus da vezañ ganit. N'ouzon ket penaos e ouzon an dra-mañ, met santout 'ran an traoù evel-se. Ur c'hoant, un ezhomm, un dedenn fizikel eo zoken. Evel ma vefen-me ur maen-touch dedennet ganit. Evel ma vefe tredan etrezomp zoken. Met tredan mat, gwelout a rez. Ne fell ket din lezel ac'hanout da vont kuit pelloc'h. Neuze ez an da gemer da zorn skañv, goustad, mibin. Ha ma'z eo mat dit e chomimp neuze stag an eil ouzh egile da viken. Dit-te e vin. Dit-te e fell din en em reiñ penn-kil-ha-troad n'eus forzh penaos. Ya, gwir eo. Ne garan plac'h all ebet. Plac'h all ebet nemedout.